Embaixadór Timor-Leste ba Malázia, Eliziário Gaspar, simu orientasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta, antes halo knaar iha Malázia. Bainhira remata halo enkontru, Embaixadór Timor-Leste ba Malázia, Eliziário Gaspar, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Segunda ne'e dehan, ohin mai hato'o agradese ba Prezidente ne'ebé fó konfiansa ba nia hodi asume kargu nu'udar Embaixadór Timor-Leste ba Malázia. Aleinde ne'e, simu mós orientasaun husi Xefe Estadu. Ohin ha'u mai kumprimenta Sua Exelénsia Prezidente da Repúblika, nu'udar mós preparasaun antes ba asume kargu nu'udar embaixadór iha Malázia. Ha'u mai agradese Prezidente ba konfiansa ne'ebé nia fó mai ha'u, hodi sai nia reprezentante ba povu Timor nian iha Malázia. Nu'udar diplomata ida, antes ba ita mai husu orientasaun husi Prezidente da Repúblika. Klaru, Prezidente da Repúblika fó énfaze katak relasaun ho Malázia importante. Malázia apoiu ita dezde ita seidauk independénsia, i depois ita restaura ita-nia independénsia. Kuandu ita foin mak restaura independénsia, primeiru xefe governu ne'ebé mak mai vizita Timor mak doutór Mahathir Mohamad. Iha 2003, Primeiru-Ministru Malázia nian, i la'ós mai vizita de'it, mai fó apoiu ekipamentus barak ba ita-nia forsa, fó kamionetas, ho mós kilat ba ita-nia forsa sira. Iha hasoru malu ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta fó hanoin importante atu servisu maka'as, oinsá hametin liután kooperasaun no relasaun entre Timor-Leste ho Malázia. Husi parte embaixadór asegura nafatin konfiansa ne'ebé mak depozita ona no servisu maka'as aumenta vizibilidade proativu no eleva relasaun ho Malázia, no mós fó prestasaun konsulares ba sidadaun timoroan iha Malázia. Emerenciana Pinto, STL News.